Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun wa ibnu Malik Ahmadu Rabbil khairu maliki musalliyan ala nabi Mustafa wa alihi takmina syarafa wa asta'inu wa fi alfiya maqasidun ahwi biya maqfiya tuqaribul aqsa bil abdi munjazi wa tafsudul fatabuati munjazi wa taqtadi ridwan bairi suhti fa ikatan alfiya dan nimuti wa wa bisabkin haizun tadila mustajibun hana iyal jamila wa wa yati bihibati wa firali wa lau fitarajati akhirah. Kalamun alafdun mufidun kasakim mas mafilus mahabuni kalimah itu kalimatun wa qulu amma kalimatun biha kalam qad am bil jarri wa tanwini wa nida wa al musnatin ismin tamjun hasal bi tafa'al wa atat wa yaf'ali wa abilana fil anjali siwa humal harfu kahal wa fi walam fi mudhari'un jalilan bayasham wa madiyal afali bit tamis masim binuni fil amri amru fihim wal amru illam yakul nuni mahal fihi wasmun aw sawahiyal wal ismu minhum urabun ma bil syabin al makhrujum al-mu'rab mabni wal ismu min mu'rab mabni li syabai min al-hurufi mudlika syabai wa tifis majitana wal ma'nawi fi matafiuna wa kaniya bati ani fil bila ta'athur wa qabtika nusila fil amrin wa mudubiniya wa armudad an adiya min nuni tawqitin mubassin wa min nuni nasikayan unafutin wa kullu harfin mustahiqun bina wal asu fil mabi aisakana wa min nudufatin wa tukasun wa tamka'in amsi hais wa sakinu kamar rafa wa najraj alan irofan lismina filun nahun alban wal ismu qad khusisa bil jari kama qad khusisa fi'lu bi ayyan jazima farfa bi dham wan siban fatan wadun kasong katik wahi abtaw yasul wa tim bintas kin wahi ramaduki dan bunah huja aku bani namit wa fa bi wan siban nabil ali wa turba imam nasu asimin zakatu insubatan abana wal fam haitsu minu minubana apun akhun hamun kata kawahan wa nasu fi hada akhir asanu wa fi apin wa taliyah yandur wa qasra minasina asyaru wa zalul dal irabi aidafna lal yakaja akhwa bi kata tila bi alif fa musanna wa kila ida bi mutmari mudhafan usila Ildaga daga sani wasnatani wa ibnain wa ibnatani yatirani wa takhluful ya fi jami'i al alif jarran wa nasban fa'tafan qad ulif wa arfa bi wa nabiyat wa si bi salimatam in amirin wa bundi bi wa shibidaini wa bi isluna wa babulih kawal ahluna wa wa alamuna iluna wa araduna satawasununa wa famma midahin qadari dal baba wa inda qamiyaturid wa nunna majuin mama bil tahaffafa wa qala man bikasnata wa nunu masunya wal mulhaqi bi adaka stamalu fantabi wa ma bida wa alim qadimi ayusar fil jari wa fi nasma akadha walat waladis man qadwil ka'atiatin fi daidan gobil wa jurbil fatati malam yusri malam idaf au yakub bata arrati wajan yahwi af'alani nuna rafan wa tatina wa tasaluna wa hadwal jadman nasbisi makalam takuni litarumat lama wa sami mu'tala minal asma'i makal mustafa wal mintaqi makarima fal awal irabu fi kudira jami'u wa waladi qatu sira wa taniman kusun wa nahbu zuhar wa rafu'in wa kadha aidan jar wa ayu fi'lin akhiru minu alif awaw aw ya'un fa mutalan ulif fal alifan bi fi'ril jasmi abdinas ma kayat yarmi wa rafa fi man wa tajma thalathun tadih kuman lazimat nakir wal ma'rifat nakiratun qabilu al ma'asira awaqi umaki amakudugira wa hiru ma'rifatun kahumati wa hinda wabnahu lama aladi famalidi haibatin ukhuduri ka anta wa wasami bidhari miri wa duti sayminu malaik tatawalayal ilahyan abada kalya iwal kafi min ibn akramak wal ya iwal hamisah lima malak ulumut man lau binayat cibalak makarub lalu makarub dan wujib nakiratun qabilu al ma'asira awaqi li rabbi wan nas wa janna salak arifina fa inna namina wa alifun wal wawun lima huwa barika kama wa lama wa min dhamira fi masatiru kaf al wa fi tatabi taskur wa durti fa imam fi salin ana huwa anta wal furu la tastabiu wa dunti sabin fi salin ju ila iya ya tafula samiskila wa fi ikhtiyan la jumum fasli ta'ata ay jati mutazil wasil awis ya asan wa ma'ashbah fi gudukhul tama kadaka khiltanihi wa tisala akhtaru herataran fi sala wa qatimil akhasa fi tisali wa qatimam masita fi fisali wa fi tihati rizatim lam fasla wa qatibi khulfi wasla wa qabla ya nafsi ma'al fil tuzim nun wa kayat wa laysa kuntutim wa laitani fasha wa laitina tar wa mal ala kuswa kun muhayyara fil baqiyati wa tarara khaffafa min wa anim batuman kasalafa wa fil latuni latuni qala wa fi kan wa khatwa aitan qad yafi alalam ismu ayyin musanna mutlaqu alamu ka ja'farin wa hayni wa qaranin wa adani wa lahiki wa syaitumin wa hinadin wa masiki wasman ata wa kunyatan wa laqaba wa akhiran da insi wa sahiba wa ayyakuna mufradini fa adib hasan wa ila asfila diradib mandum minhum man kulun kafatun wa asad wa turdijarin ka su'ata wa udar wa jumlatun wa mabmaju ibadain bi wa hintama wa riba wa sya'fin alamidul idhafa ka abdi samsun wa abi wa hafa wa wadu libati adnasil alam kal alamil aswasil dan wa ba'a min daka ummu ilyatil aqrabi wa kadza fa'alatu salabi mithlu barratun mabaraka ka fajari amal fajar ala ismul isyara bidzali mufradul mudzakkar asir bi diwadi ta'ala al-unsak tasir wa tanil mutanna murtafi wa biswataini tani kurtuti wa bi ula asyil jam'in mutlaq wal matu awla wala tambun nika bil kafi harfan tuna lam min awma awal lam in qatam tam ta'i wa bi huna awahuna asyir ila dzal makani babika fasila fil buti aw bi tamma fuahana ubihuna tikan alihina al-mausul mausul asma'il ladzi untalati wala idamatun ya latus biti bal matalihi aulihil alama wa nunu intustafala malama wa nunu midani wa tainu sitida aidan wa ta'widun bitaka kusida jamulati ulaladina mutlaqan fa'tum brafin taqa bilati wala ilati kujumi awala ikal ladina nasun waqa'a
ومن وما وألتسام وذكر وهكذا عند طوء سوير وقالت أيضا لديهم ذات وموضع التي أتى ذوات ومثل بعد ما استفهام أو من إن لم تولى في الكلام وقل يلزم بعد وصل على ضمير لكن مستعملة وجملة أشبه الذي وصل به كمن إن الذي ابن كفيل وصفة صريحة صلة وقونه بمعرب أفعال أي كما وأربت ما لم تدب وصد وصيا ضمير حذف وفأتم أعرب مطلقا وفي ذا الحذف أي قد أن يكتفي إن استطال وصل ما إلا مستطال فحد ونزل أبو أن يتزل إن صلوا حل باقي الوصل ميل والحد وعندهم كثر منتلي في عيد متصل تفا في فعل أو وصل كما تيهب كذاك حسب في وصل في ذاك عند قاتل بعد أمن قضاء كذا الذي جرى بما الموصول جاك مربي الذي مرت فوقات المعرف بأداة التعريف الحرف تعريف أو اللام فقط فنمط أردت تقول فيه الممت وقد تزاد لازما كالاتي والأنا والذين ثم الاتي والاضطرار كبنات الأوباركات وطبنا في كسر وفات العالم علي دخل لما قد أنا نقول والفتي والحديث سوى نؤماني فذكر وحرف سياني وقد يسر علاما بالهلا مضاف أو مصوبة الوخبة وحظ الإنتونات أو تجيب وفي هريمة كنا الحديث الابتداء مبتدأ زيت وعادل خبر إن قلت زيت عادل من ابتدأ وأول مبتدأ وثاني فاعل أنا في أثر داني وقسم كاستفهام من في قد تجوز نوع فاعل نورت وثاني مبتدأ بدل وسو خبر إن في سوى الإفراد كنستقر ورفع مبتدأ بالابتداء كذاك رفع خبر مبتدأ والخبر جزء متم الفائدة كالله فن وآيات سيدة ومفرد يأتي ويأتي جملة حوية من لا تسكت سواء إن تكن إياه معنى لتفا بها كان كلا حسب كفا ومفرد الجميع تفارق وإن استقف فوضع من مستقل وأبرزان متكن حيث تعالى ما ليس معنى لو ما حصل وأخبار بضاف أو بحذف جناوي معنى كإن أو استقر ولا يكون اسم زمان خبر عن جسد وإن في أخباره ولا يجوز ابتداء بنكرة ما لم تفك عند سيدنا ميرا والفاة فيكم فما خلولنا ورجل من الكرام عندنا ورفاة في الخير خير وعمل بر يزين وليكن ما سمكن والأصل بارئا أخر وجوز تتم إلا ضرر فمنع وحين يستوي الجزءان عرفا ونكرا آتي ما بيان كذا إذا ما الفعل كان خبر أو كستي تسمى الشرع أو كان مستتن يدي لم ابتداء أو لازم صدق ما لم جدا ونحو عندي درهم ورواية ملتزم في تقدم الخبر كذا إذا أتى عليه مضمر مما في أنه بنا يخبر كذا إذا استوجب التسير كأين من alimtahu nasira wa khabaru masyraqat tim abada kamalana illa tiba ahmada wa hatuma ila mutaizun kalmata qulu zaitun batama indaguma wa fi jawabi kaifa zaitun qul tani fa zaitun istuni an uturi wa ba'da laulan holiban hatul khabar hatun fi nasina bin yasaqan wa ba'da wa win ayanas fa fuma makan milku suni imam masana wa qabla hal la yakunu khabaru anil ladhi khabaru qad utmira agar bial abda musian wa atam tabiyin ya haqqan tan fi kam wa akhbaru bi thani aw bi aktsar an wahidin kam syaratan tu araf kana wa ahwaduha tarfa'u kana mubtadas man wal khabar tansibu ka kana saitan umar ka kana zalafata adha hasba hamza sara laysa zabaiha fati awang fa qawadil arba ali shibin nafin unna fi musba wa mithlu kana tama musbikan bima ka atimatum tamusiban dirama wa hirma dimisawqa tamila in kana hirma dimunustumila wa fi jami'i tawassutul khabar atis wa kullun sabqa utama hadar kada kasab wa khabari manafiya faji bihamatuna talia wa man usab bi khabani laysa sufi batu tamam tafi wa masih wa naqsu manaqsu fi fati alaysa zalika tu iman kufi alayya amila ma'mul khabar ila idza darfan atau khafajar wa mutmaras shanis manin bi in maqam mustafanna annam tana wa qad zatuka nafi hashwin kama kana ashaha ilma man taqaddama wa yahdifuna wa yabunal khabar wa fata'in walau kasirun dasar wa bata'an tawidu ma an tuqi kamiti aman antah baru tarif min mudu'il kana munjazim tudafuna wa hal tazim fasun fima wala tawaan musyabbat laisa imala laisa umilas matuna ilma apakon nafi wa tartibil jukin wasab wa hafijarin odan min kamabi antama niyan ajazul ulama wa rafa matufin bilakin obi bal min batiman supin bi malzam haitsu khal wa ba'tam wa laysa jarul bal khabar wa ba'tar fina kutujar fina kinatu umilat talita wa qatalilatu indal amala wa malilata fi siwahina amal wa hadbidira fi fasawal aksukal afalul mukarraba kakana kata wa asal lakin atahuru mudhari illa dainu khabar wa qawnu biduni ba'da asana wa qatal amru fi ukisa wa qa'a sahar wa lakin tu ila khabar wa hatban bi amtasila wa alzamu lawla ka mithla harafat aw syakati wa nazira wa mitu kata fil asahi karaba wa tarku an mati syuri wa jaba ka ansha asaik wa dadu fi kada ja'altu akhatu alik wa sta'mal mudhari an aw syaka wa qatala khairu wa zatu musika ka ta asah lawla ka aw syakat dari dinam biya fal ansari bukit wa caritan asawir fa'mud barafi itu sungkot bal kutukira wal fata wal kaswa asifini minawi asain tikan fati zuid inna wa abadwa li inna an alai ta'ala kenala alka ana aksu malikan min amal ka inna zaitan alimun bi anni kufun malakin nabna ududihni wa ra'idat tatiba illa filadika laita fiha au nahar badi wa hamza inna talisati mastari masata wa fi wadagak sirif
فاكسر في الابتداء وفي بدء السلا وحيث إن اليوم ملا أو حكيت بالقول أو حلت مع الحال كزرت وإن أمل وكسر بعد في إنك بلا مكلم إنه لا تدوك بعد إذا فجاءت أو قسم لما بعد وجهين نمي تلك الجزاء وتيتوري في نفخر قول إن أحمد وبعد ذات الجزاء سبب الخبر لم تتا إنه إن لا وزر ولا يلي دلا ما كنت فيها ولا من الأفعال ما قرديا وقد يليها ما قد كائنات لا قسم على لد مستويدا وتصحب الوسط مأمول الخبر والفصل واسمن حل قبل الخبر وواسم بدل الحروف مبتل إمالها وقد بقى العمل وجائز رفوك مأتوفا على منصوب إن بعد أن تسميلا وأوليكت بإن لك نوعا من دون ليت ولا على وقعا وخففت نفقل العمل وتلزم لم إدامة مال وربما استنيا أن إبادة مناتكن أردت متمثل الفعل إن لم يكن نسخا فلا تلفي غالبا بإن وصلا وإن تخفف النفس مستخا والخبرات الجملة مبتدئا وإن يكن في لما لم يكن دعا ولم يكن تسمتني فالأحسن فسبقت أنا في تنفيس أو لا وقر تكلو وخففت أنا أيضا فنوي من تبوة تبدا أيضا نوي لا alat nafsi amala inna alla fi nakira mufradatan ta'kaum garara fansi bi mudhafan mudhari aw ba'da dzakar khabar rafi'a wa raqibil mufradafati an kala haula wala quwwata masan ala marfu'an aw mansuban aw murakaba wa in rafa'ta awalan tajiba wa mufradan atin mab yali faftan awin sifa aw ta'dil wa hiru ma yali wa rabu tadiyatan diwan sifa aw aksudai wal alfu illam tatakara lakum alau biman nadi fa istama wa atila ma hamzat istifhami matastahi kutunal istifhami wa sya'fidal bab iswatu khabari dal muradu masukid duhar dona wahwadha insib bi fil qalbi juz aib tidaan roholan di majada dona haksitu wa za'am tu ma'ata jadar wa ja'ala lat katakat wa ta'allam waladika sayyara aidan bihan simta wa khabar wa khusubi ta'liq wal ilha imam min qabla bal amra betul zima kada ta'allam li ghairi ma diminsi wa maj'al kullama lauzukin wa jawizil uhala fi ibtida'wan min domrishan ola mubtida fi muhimin ilha amata qatam wal tazim ta'liq ka binafima wa in wala la mubtida ina qasam kada wal istifamu tal hadam lil ilmi aidfan udun itu amat atiyatun wahid mutazama wali ru'at yan alima talifa mafulem keplindama wala tuji sunna bila dalilin sukota mafulaina mafuli wa katatun nujal takun iwali mustafaman fansili beridor fin okador fin au amal wa in biba didi fasal tamal wa ujan kalung kazun mutakon inda sulaimin akun dam sigor alam ara ila salah satin ra'a wa alima atau ida sur'a wa alama wa malima fa'ul alim tu mutlaqul lisan wa salis aidan haqiqa wa in ta'atta ya li wahidin bila hamdin walisnaini bi tawassula wa sani minhu makasani takasafa wa bi fikul mudjiza wa qara sabina ba baro hatta ta'an ba ka khabaru al fa'il al-fa'il ladzi kamarfu ay ata zaitun muniran wajhuhu nimal fata ba'da fi'lin fa'ilun fa'in duhar fa wa ila fadhu min istadar wa jaridil fi'la idza mawti talistin aw jamin ka bahasa suata wa qad yuqalu sa'idu wa sa'idu wal fi'lu dariban mustadu wa yarfa'ul fa'ila fi'lun min kami zaidu fi jawabin qara wa ta'utani sintal madhi idza kana li unsa ka abadin dul ada aina matalzamu fi'la mudmari muttasilin umu fi min dadakhir wa qad bi fazatar kata fi nahwi atal kuntiya bintu wa kifi wal hatma pasti bila fudila kama zaka ila fatail ala wa hadhu qad yati bila fasma ma'dhamir di majazi fi sirqa wa ta'uman tami siwa salimi min mudakarin kata imadalabin wal hadfu fi ni'mal fata tusantanu li anal konstantin bainu wal aswil fa'ila ayatasila wal asl maf'ul ayang fasila wa qad tuja'u bi khilafil asli wa qad yati maf'ul qabla fi'li wa akhiru maf'ula in nafsun udir au udmira fa'il ghairu muhasaba ma fi'il au bi naman hasar asu bagi intuhar wa ana khabaru fa umar syatana uzana nurus sajar naibul fa'il ya'nu maf'ulun bi an fa'il fi ma law kana ila qarana il fal awwal al fi'l min mumal mumtasib bi akhir kamu diwasir wa ta'allu min mudhari fatihah kayan tahil mangkulu fi untaha thaniyat taliyatan mutawaakal awalis alana bin maza wa thalithul ladhi biham wasikal awalis alana kasufli wa aksir awish min fasulasi in uil ainan wa mujaga bu afadamir wa in bi syaklin khifalat sana wa malifa qatul rifat wa malifa fa alimal ailu talif ikhtar wa qata wasibian jali wa qabilun min darfin aw mastari aw harfi jarin aw bi fatihari wa la yanu batu hadi in wujid fil lafzi maf'ul wa bi qadarin wa bi ittifaqin qad yanu busani min babi kasafin mal tubasuin bi babi dhanna wa aron man ustahar wala aroman anidal kusuduhar wa masih wa menai bima ulika bi rafin nasbulahu maqaqa al istihal anil ma'mul ilmu marus mensabikan filan syahal andu binas dilafi al mahal fasabikan subuh bin udmira hasban wa fikili makut idira wa nasbahat min intala sabikum ayah nasubir filika in wahaithuma wa intala sabikum bil ibtidayah tasufar rafal tizam abada kada idal filu dalam malam yadid maqablu ma'mulani ma ba'du wajid wa ikhtironas bin qabla fi'lin ditola baba tama ila ufila holab wa bata'ati fin bila fasin ala ma'muli fi mustaqil awala wa intal ma'tu bafil mubarabi anis fatifan muhayyara wa rafu fi ladhi marara jafa ma'ubi khuf al mata malam iba wa fasuma sim fi jari ubi idhofatin kawatin jasri wa sawi fid dalbabi waslam bal fi ilam yakumani un hasal wa ulqatun hasilatun bidabi ka ulqatu bin naswaiki
ta'addul fuzi maluzumi alamatul fil mu'atta antasil khairu mastan bina wa amil fansibi maf'ulahu illam yanub an fa'inahu tatabaddu kutub wa lazimu khairu mu'atta wa khutim luzum afali sajaya kanahim kallam ala lawal mudaik angsa sawa makna dodofatan au tanasa au aratan atau wa'an mu'atta li wa'in tingam namtum qabda wa atilaziman biharfi jari wa in khudifan nas bil jari naklan wa fi anna wa an yatoridu ma'am nilabsin ka atib do ayatu bal asusab fa'il mengkaman min albisi mazarakum najal zaman wa ilzamul aslimu jiban arawatar kuzakal asihat man qadira wa hatfa fatatin ajis ilam yadir ka hatma sikot jaibun khusil wa uzuz wa yukhdafun nasban ulima wa qad yakun hatman zimah at-tanawuz bil amal in amilan kita daya fismin amal qabul fa'il wahid minhuma amal wa thani aula inda al basra wa ikhtira aksan khairum da asra wa amilu mumala fi dhamiri matana sa'wal tasimatu sima kayuhsinani wa isi ubna ka wa qad batat wa qad bawata ta abda ka wala tajma awalin qad uhmila bi mutmarin khairu fi inhila fal hadwa jam inakun huwa khabar wa akhiran yakun wa khabar wa adin yakun dhamir khabar li khairi ma tafikum fasira nahu adun wa idhanani akhasaitun amrun akhaini firaha al maf'ul mutlaq al-masdarus maswa zamani min matulal fil ka amni min amin bi mithli fil nofen yusuf wa kun asran jadi dohib tauqitan au nau an yubinu au atat kasatu sainatan di taito terasal wa kun yanuba anuma alai daka cita kulal citi wa frahil jadal wa mali tauqitu wa wahid abada wa sari wa isma khairu wa afita wa hadfu amilim aqdim tana wa fi siwalita lil mutasa wa hadfu hasbun ma'atim badalam fil hikanatan ilal kandula wa mali tafsin ka iman manna amilu tafu haitsu anaka zamu karul wa du hasutarat naiba fi lilis binistanat wa min ma yadunahum aqitali nafsi airi famdada nahu lau alayya alfun urfa kasin anta haqqa sirfa kata kutab tadi jumlah kali buka-buka adatiludlah al-maf'ulah yusabu maf'ulan lahul mastarin abana ta'lilan ka junjukan wati wa bi ma ya'malu fi mutahid waqtan wa fa'ilan wa in syaddul waqit fatul bi harfi wa laysa imtani ma asyruti kali sudin dakoni wa qala ayyas sahabal mujarrad wal asufil masbi an satu la aqatu jubna anil hijai wa la tawal zumar adai al-maf'ulu fa huwa musamma dharfan Adorf waktun om makan nundumina fi bitiroti kau namkus asmuna fansi bibaki fi mudarakana wa ila fa imbakat baro wa kullu waktin kau pilun dakawa mayak bal makono ila mubhama na ujiat wal makotir wa mamin yominal filika man mamin roma wa syartu kau nidamakisan anja kau dorfan lima fi asama wa mayura dorfan wa hiru dorfi pada katu tasarufin ulufi wa hiru tasarufin lati dasim dorfiatan au sifa minal kharib wa kon nyanubaan makani mastar wa dakafi dafi jamanik suruh al-maf'ulu ma'ah yusabu tali wa maf'ula ma'a fi nawisir wa tariqa mus'abi ma minal fili wa shibi sabaqtan nas pula fil wa fi qaul ahad wa tamas diman au kaifa nasabi fil qaul mutman badal atab wal atu in yumkin bila dafi ahad wa nas mutan la dafin ahad wa amil tamzikatum taqwal fi'lu taris nasun subika al-istithna mastasnatil lama tama minyata sibabatan nafin okanati tuhib isma umat asalawan simang kota wa antami fi ibtan waqa wa hairun nas bin sabikun fi nafti qatiati walakin nas pautan imarad wa in faru sabikun ila lima ba'du yakun kama la wila utima wa alhi illa data tau ketinggalan tamrul bihim illa fata ilal ala wa in tukaro like toget fa mata fi ni tak bil amilita fi wahid mimma bi illa susni wa laysa annabi wa muni wa duna tafi ma ataqatu minas bajamikum wa lazimi wa sabri takhir wajib wahid min kamalukana tuna saidi kalam yafu ilam ruun ila ali wa hukma fil qasdi hukm awali Astan najiban bahiri mu'roba bi malum istastan fi ilan nusiba walisi wan suan sawa unis ala syekh juila Asai najiban wani mastas najiban belai sawah wala wa bi atabi kun badala wa haizu jarafa huma hafani kama huma inna sabab fi alani wa ka khala hasya wala tasabu wa qala hasya wa duma al-hal al-halu wasfun mudlatun muntasibu mufhumu fi hal kafatin atabu wa kunu muntaqilan mustaqon yari bulai kila semustaqon wa yasul jumudu fi syir wa fi mukti ta'awulin bila takalufi kabi humutan bi kaza yatan biad wa qarozatan asatan aika asad falalu in urifa lafdan fa'taqitan kirahu manan ka watsaka said wa mastar munakaran hal yaqa bi kasatin kapatatan zaitun dola walam yunakar holiban dul hali ilam yata akhar au yukhassas ayyabin ba'din nafin umudoi kala yabdimrun alamri mustaqbila wasab wa hafim bi hafi jurakat abba wala amna ufaqat warat wala tuji halaminal mudhaf ila idza tatu mudhaf amala au kana juz amalah udhifa umtatus ifala tahifa wal halu in sabifin surifa usbatin au sifan asbati musarafa fa izun taqdimu ka musi adara khilum makhsusun ta wa aminu dumi nama anal fi'li la hurufa muakhir mala fadil kalai tawaka'an wa tana'u sa'idu mustaqirun fi ajar wa na'u zaidun mufratan anfa'u min amrin ma anna mustajajul layai wal halu qad taji'uda ta'addudil mufratin fa'lam ghairu mufti wa amilu haliba qutida fi naflata fil ardi musida fa in tu aqri dhamir mutasim ila ma allah lil dibusir wal halu wa in tu'aqqid dhamir mutasil lama Allah la dibusil kadal huruf wa in tu'aqqid dhamir wa in tu'aqqid
wa in tu'akid jumlatan famut maru amilu wa lafdu ya akhar wa mawdi al halitaji jumlah kaca azaitun wa nawin lillah wa dhatu batin fi mudhari insabat hawad dhamiran mamina wa tolat wa dhatu wa fa'tal mutadalal mudhari as'alana mustada wa jumlatul halisi wa maqdima bi wa win au bi mutmarin au bihima wal halu qad yudhafu ma fiha umil wa ba'du ma yudhafu dhikru khudil tamyiz ismun bimakna min bina kira sabut tamyizan bimakot fasara kasibna dan wa qafisin puru wa manawai inata dan wa tamra wa ba'dati wasibatu ida atau takamun tu hitan ida wa nasbata mauti wa jaba ingka nami tamil adaba wal fa'ilan mana wal fa'alan siban bi af'ala mufadilan ka anta ma'azila wa ba'da kulli ma ta'ajiba mayyiz ka akrim bi abi bakun apa wa turbi min insi tahar adat wal fa'ilan mana ka tinawan tumat wa amil tamzikot dimutaqal fi'lu lidhahirun asmun subiko Rujel ka huruf al-jari wa yamin ila hatta ka huruf al-jari wa yamin ita hatta khala hasya'ata fi an ala mudmunduru bala mukai wa tawal kafal bala wala mata bidairis susmudumut wa hatta wal kafawa wa rubata wa sutimut wa mundu waqtan wa biramuna kan wa ta'ulillahi wa rabb wa man rawa min akhbiru fa tanazu kata kawan nahata ba'id wa banjir wa tati fil amtina bi munata qatati bati azmina wa zidda fi nafi wa tibi fatana kiratan kapal mafan lil intiya hatta wala mun wa ila wa min wa fa'if man badala wala mulil milki wa shibru wa fi ta'tiyatin wa ta'liqu fi wa zita wa dzarfi al-kasabin fi bawa fi waqti faina sababa bil basa'in wa adya awit al-siki wa mithama wa min an bi andike ala al-istila wa man nabi wa an bi anta jawzan ana maqfatan wa qad tajimuti abatin wa ala kama alamuti an kujila syabi bika fi wa biha ta'lilu qatuna wa zaitani taqid warat wa su'milas man wa kadzaan wa ala min ajida alai ma min dakhala wa mut wa mun dusmani haitsu rafa'a uliya fil katimuta wa in syarafi mudhifa kamin mafsutun masbabin wa batamin wa an wa ba'in jita ma falam ya'u an amal qatulima wa zita ba tarub wal kafi wa kaba talima dan makwa wa khudifat subhat taras pada bal wa fa wa tawabidal amal nunan tal irobana ninam wa qad yudafu ma fi amil wa qad yudafu ma fi amil wa ba'du ma yudafu dhikru khudil nunan tal irobatani nami al mudo al idofa nunan tal irobatani nami matudi budika tulisina wasanya cumin au fi dalam yasilata ka wala mahuda lima siwa taini ka wasus awala awati darya bila ditala wa ini syabil mudaf yaf'alu waswan fa antan kidi kalzalu qarub barajina adimil amali murail kapika lini khiyali wa dilidafatus malaf diya wa tilka mahduduna nawiya wa waswa bidal mudaf muhtafan usila bitani kal jati sya'ar au biladi lau udhi fasani ka zaituni daribu rasijani wa qawnu fil wasika fi in wa qamusan ancaman sabilata wa rubbama asabasan dan awalan ta'ani sain kana li hatin wala wala yudhafu isma bi tahaq maknan wa awil muhimani dawarat badul asma yudhafu abadan wa ba'du qatalab tumburata wa ba'du ma yudhafu hasbun tama ila usmun haidun haitsu waqat kawatela bahwa tawalla satawasata ilaw ya tela bahwa azamu idafatan jumal haitsu wa ita in wal tamal ifratunit wa maqaid maknan qaid adif jawazan wa hina janubit wa ibni awari maqut jirawatar bin namatun fil dunya wa qabla fil murabi amtata arif man bana fil fanata wa azamu idafatan ila jumali afalikan datala limu fi mithani ma'arafin bila tafariqin idaf kal wakila wala tudif murati ma'arafi ayyan wa inkarata hafa adifi aw tanwil ajawasun bari fa mausulatan ayyan bil asisifa wa in takun syartan awis tifama fa mutakon kamil bi kalama wa azamu idafatan atfajar nasbuta tibi amnatan wa ma'ama fi qalil wa nukil fatun wa kasri tukun atasir wa mubinaan hairani atim tamalahu udhifan nawiya mauti maqablu ka gharubatu hasbu awal wa tuljaidu an wa aru wa rabbun asman idza manukil qablan wa mambil digro wa ma yalim dhafaidu khalafa an fil irabi idza ma khudhifa wa rubbama tara alladhi abqa kama qad ana qabla hadma taqaddama lakin bi syarti ayyakuna mahudhi mumanzilan ma alayka tudif wa idza sarifa wal awalu ka hadda bazilu bi syarti atin wa idafati ila mitladil adaf ta'ala fasamuda bi shibi fil manasama fulan nurwan asmalam bi fasala yamin wa tiron mistiabi ajnabin opinati onida al mudhaf ilayya imtakalim akhiran ma udhifa lil laksir idza lam yakum mu'talan karam bi awqata aw yakun ka binani wa zaidina fati jami wal yabatu wa tudi wa tudamu ya fi wal wa imma qabla wa min dhamma fasih wa alifan sabil masm wa alifan lil mafil masu al hudalin kilapa ya an hasan imal masdar bi fi'lil masdar alikil amal mudhafan aw mujarradan aw ma'a in kana fi'lun ma'a an ma yahum mahalla ismatal amal wa ba'da jal ladhi yudfala kamil binas bin opirov amala wa turamis wa umturaman ra'a fi'lis fa mahalla wa hasan imal ismul fa'il ka fi'l ismul fa'il fil amali in kana an mutib ma'zili wa wal yastifa man akhafani ta'una fan aw tasifata mustata wa qad yakun atamadu fin uri fa yastaiku amala di usib wa in yakun silatal fal mudi wa hil qatudi fa'alun aw mifalun aw fa'ulu fi kasatin an fa'il batilu fa yastahiku ma lahu min amali wa fi fa'il qala da fa'ili wa masibal mufradi misa ujuil fil hukma surdi haisma awil wa zibidil amali til wa nafidi wa nismasi wa mutadi wa tur awin sitabi allati khafat kamu tahijain ma malaman had wa kulli ma qurida ismi fa'il tasmamu fil bila tafadili fa
waqafi nisi wal maf'uli fi ma'na kal mutaqaffa ma tafi wa qad tudafu ila ismi murtafi ma'na ka mahmud ma qasidun wali fasun fi abniyatus mul fa'il wa maf'ul wa sifat musbat bismillah fa'il ka fa'ilin isma fa'il inda min di salah satu yang kauta ka fa'ilin isma fa'il abniyatul masotir fa'ilun qiyasu masdari mu'adda min di salah satu karota rota wa fa'ilan simu babu fa'al kafarohin wa kajaun wa kasala wa fa'ilan lazim yusaqu ata law fulun birata kauta malam yakun mustajiban fi'ala wa fa'alan fatil au fa'ala fa'awwalun dindaika apa wa fantan tidak lupa lidafu alun au lisoti wa tamar sayr wa saytani fa'ilu kasal fu'ulatun fa'alatun fa'ula kasahular amruatun jazula wa ma ata mukhalifan imama dofa babun nakis wasud warido wa hayrati salah satin makisu masdaru katu kisak taktisu wa zaki tazkiyatan wa atmila ijmalaman tajamulan tajamala wasta'id isti'adatan thumma aqim iqamatan wa liban datalati mamayal akhramu tawaftaha ma kasri tulisam tunha bihamdi wa singkat tawa wa thumma mayar fa'u fi amsali qatal manama fi'lanun aw fa'latun fa'ala waj'al kabi sa'al faula wa malif wa Lifa'ala fi'alun fa'ala wa hurmar sama adal Lifa'ala fi'alun fa'ala wa hurmar sara adala fa'alatun maratin kajal sawa fi'latun adikal jilsa fi haditi salah sibit lal marra wa syadda fi'atun kal khimra abniyatus mil fa'il wal maf'ulain wa sifatu mustabat bisma'il ka fa'ilin su isma fa'ilin idam min di salah satin angkunu kauta wa qalil fi fa'al wa fa'il hurmatan bal qiyasu fa'il wa af'alun fa'alan nahwu asyir wa na'usudana wa naqul ajari wa fa'alun aula wa fa'il bi fa'al kadhahmal jamil wa fi'il jamul wa af'alun fi qalil wa fa'al wa bis wal fa'il qad nafa'al wa zinatul mudhari fa'il min hari disalasi kal muasili maka simatu ila akhir mutlaq wa dhammi min sa'idin wa sabaqa wa in fatah taminduman kana kasar soros mafulin kamin mundadar wa fis mafuli sulasi taradina mafulin katim qasat mana palanaklan anudu fa'ili au fatatin au fatan kahili asifat busabat bismil fa'il sifatun sunniya cara fa'ili ma'ana biha musyabatu fa'ili wa suhabil lazimil hadiri ka tahil ka bijamil dhahiri wa amal ismil fa'ili mu'attalah alal hatila diqat huda wa sab ma ta'malu fi mustanab wa qawnu da sababiyati wajab farfa biha wa tabatu ma al watuna al masufa al matasal biha mudhafan aw mujarrad wa talwat biha mudhafan aw mujarrad wa wajib biha mudhafan aw mutaradun wa badr biha sifatun istusina cara fa'ili ma'na biha musyabbatun fa'ili wa suha min lazimin hadiri ka dhahir ka bijamil dhahiri wa amalus mil fa'ili mu'attala alal hatila diqatuta wa sab ma ta'malu fi mustanab wa qawnu da sababiyati wajab farfa biha wa summa jurra ma'al watuna al masba al matasal biha mudhafan aw jaratan wala tajur biha ma'al isma min akhala wa min idhafatin italia wa ma lam yakhfa wal jawaz musima at ta'ajjub bi afalan tiba datang ta'ajjub au bi af qabla mati biba wa til wa afalan siban au kama au fa kholna wa asbi bima wa hadba ma min ta'ajjab tapi in kana indal hatmu nawiyati wa fi qilal filain nikit malan sima man tasarrufin hukmin hutima wa suhuma min disalah sensuri fa qabla fantin tamma khairin nifa wa khairati wasfin doi hadara wa lisabil fuila wa asjid awasata usib ma yaqma pada surti atima wa mastarul atim fa ta sebab ta afil charu bajib wa bin nudurikum li khairi madukir wala takis alalan diminutir wa fil hadal babi la yuqaddama ma'muluhu wa wasu bil zama wa fasru bi dzarfin aw bi harfi jal musta'malun fi dagastakon ni'ma bi sama jara majruhuma filani hara mutasarrifaini ni'ma bi sarfi anismaini muqarina al mudhafilini maqarana kul berkurama wa yarfa'ani mutmaran fasiru maizun kanima kon masaru macam utam izin wa fa'ilin du harfi khilafun anu muqaddis tahar mama maizun wa qila fa'ilu fi nahwi ni'ma ma yakulu fadilu wa idkalu masusabata muqtata aw khabar bismillah sayabtu abada wa in qaddamu muslim bi kafaqal ilmu ni'mal muqtana wa mutafa wa al kabisa sa'wajal fa'ula min di salatatin kan imam salah wa mithlu ni'ma habadal fa'ilu dawa in turid man faqul habada wa ulidal mahsusa ayyan kana la ta'dil bi dan masalah wa masih wa darfa bihabba au fajul bil bawadun nanti memaha kasur afalu tahdil sumi masuk milul ta'ajubi af'alali tafdil wa qallatubi wa ma bila ta'ajubin muslimani bila tafdilusi wa af'ala tafdilusul abata takdirona lautun bi min curita wa ilman kuni dudaf au curita uzimatat kira wa ihada wa tilu al tipun wa li ma'rifa udhifatani al ma'rifa hadza idza nawaita ma'na min wa ilam tanwifa wa tibu ma biguri wa in takun bitil wim nustafi ma falahum kun abata muqaddimah pamiti mimman anta khairun wa ta ikhbar tati munazwarata wa rafu dhahiruna summa mata akiba filan faqat bata kalan tarafina simin rafiqa aula bil fatu min as-siddiqi naat yasma'u fil i'rabil asma'al wal na'tun wa tawqitu wa atbat badal fa na'tu tabi'un mutiu masabak bi wasmi aw wasmi bi talak wal yu'tu wa tarifatan lima talak kamun fi qurmin qurama wa walata tuhid wa tadkir aw si wa humal filuk mauqafa wa na'at bi mustaqin yasafin wa darib wasibi kata wa dimuntasib wa na'atu bi jumnati manakara fa utiyat ma utiyau khabara wa na'huna iku adat ditolabi wa in atat wal qalam adusibi wa na'atu matan katsira fal tazam ifrat wa tadkir wa na'tu hairi wahidin idza talafa adifan fa ila talaf wa na'tama mulai wahid makna wa amalin azbi bi istisna
wa in utun kasurat wa qatalan takiran li tikrina ut bi ataq ta'awis bi in yakun ma'ayana bi dunya au batan mu'nina wan fa'awin simin kotok tamut mira mubtadaan on nasib balaya daro wa ma minal manuti wan na'ti ukil yajud hatwa fi na'ti akil tauhid binafsi au bil aini ismu kita ma adamir tapi kama akada wajma umma bi afulin tapi amali sawahidan takum tabi'a wa kullan nibtu fi shumul wa qila qil tajami an bi dhamir musala fastamalu aidan ka qil fa'il min amma fit taqiti mitnabila badang kul akatu bi asma jamaat ma cuma wa tuna kul ingot yaji wa ma jamaat ma nasma juma'u wa in fi taqiti man kuringku bil wa an hatil basrati man islamil wa nabikil tamimsan wa qila an wazni fa'la aw af'ala wa in taqati dhamir mutasib bi nafsil aini fa badalun fasib ana itu darfi wa akatu bi masi wa huma wal itu tajama wa ma minat tauqidil lafzi yajimu karon ka katul kadru-curi wala tu'id lam tandur mutasi illa ma al-lafzil dibusil kadal huruf hairama tahassala bi jawaban kana ama qabala wa mutmarul lafzil ladin qad hasal akibi kula tamil tasal alfu al-admu imadu bayanin aw nasab wal hurudul ana bayan masabaq fadul bayani tapi usibu sifah haqiqatul kashfa fa awliyan mifaqil awwali ma min faqil awwalin atiyali faqad yakunani manakaro ini kama yakunani mu'arrafa ini wa salihani bataliyat yurafi nahwiyahu lam amura wa nahwi bishrin tapi il baqri wa laysa an yubtala bil mardi atfun nasak talim bi harfi mutwi'in atfun nasak kasus bi wudi matana iman sadak fal atfu mutlaqan bi wawin thumma fahata amuka fi kasib wa wafa wa udsfi Allah tan fahasbu bal wala lakin kalam yam tumru nakin dola fa'ati bi wawin sabiqan wala hika fil hukm umsab bi fakhiya waqsus bi atfal ladhi la yuhni matbu kastafahat mabni wal fa'ul tartibi bi tisali wa tumal tartibi bi fisali waqsus bi fa'in atfa ma laysa sila ala ladhi saqar anusila fa'atun bi hatatib ala kulli ma yakun illa ghayata la wa ambiatif isuham tasbi'u hamzatin allati ayyimunya wa rubbama kitotil hamzatu ingkana khafal makna bi hatfa umin wa bin kitoin wa bi makna bal wafat indakum maquyidat bi khalat wa yir abi qasim bi aw wa abhimi wasuk wa idobun bi aidunumi wa rubbama akibatil wa idal lam yulfidun kila bi manfata wa mithlu fi qati immasani fi nahwi imadu wa imanaiya wa ulila nafyan aw nahyan wa lanitaan aw amrun isbatan tala wa bal kala kan ta tamas subaiha kalam akun fi marfa'in bataiha wa kul bi lisani hukmal awali fil khabari mutati wal amjali wa in ala dhamir muttasil atau tafsil aw bidum fasil aw fasil ma bila fitna bi nadmi fashion wa tafawtaqit wa utu khafi dilata fil amla dhamir khad laziman ila wa laysa in dilaziman idqat ata fi nad wa nasisu ibada wal faqatu dhafu ma atafat wal wa itlal sayng faratat bi afi amin muzain qad baqi ma'mulu tawani mamituhi wa hatta masbin bilada wa hatta masbin bidahu nasabi wa adfal fil amil asli wa atib alas min sibi fi'lin fi'la wa aksani istamid tudu sahla al-badal atabiul maqsudu bil hukmi bila wasitatin wal musanna badala mutabiqan aw ba'dan aw ma yastamil alayhi fa kama tufin bibal wa dalil itrabi tu in qasan sahibatuna qastin halatun bi zulib wa zurru khalitan wa qabilul yata wa aribu haqqu haqqu labal muda wa min damil hadir dhahira la tabdilu illa ma ihata jala awi tadabatan amis dimala ka annaka bihaja kastamala badalu muntaman am yadali hamdan kaman ta'am sa'idun am ali wa yatalu fil minal fil kaman nasil laina sa'ib binayu'an walil munadana'i au kanaiya wa akata iya sumahaya walhamdulillah tani wa wali manutib au ya wahir wala tab dan disunib wahir mandubin wa mutwari wa maja mustahus sing katu arafa alama wa dzaka fismil jinsi wal musyari la qala wa man yamna'u fansul adila wa ibn mu'arafan munata mufrada ala latifi rafi qadida wa min dima mama bana qablanita wal ijramu tirtifin anjudida wal mufrada manqurul mudafa wa shibat bi aliman khilafa wa na wazid dum waftahanna min nahwa ibn sa'id tahir wa dhammu illam yali ibnu alama au yali ibnu alam qatutima wa mu'amin simatira ranuwina mimma lastika bodong bina wa bitirani khusus jamu ya wa alilama awa hikamil jual wal atharu ma bita'widi wa syatayahu ma fi qaridi fasun fi tabil munatah tapi ada dami mudafatuna al aljibunas bangka azidun dial wa maswar fa awin sifat salah kamu mustaqina sokon fatala wa in yakun masfa al manusika fa fi watani wa rafin taqa wa ayyuhal masfa al batu isfa yalzamu bi rafil adami arifa wa ayyu hadha ayyuhal dewarat wa wasma bi sibahaya ada yurat wa du isyadin ka ayyin fi sifa in kana tal qaifatul ma'rifa fi nahwi satal awsiyata sibsani madam maftah awalan tusib al-munada mudhaf ila ya'im takalim waj'al mudaddan suha'in dhaf liya ka abdi wa fatun aw kasun wa habsa tamar fi ibn umayyah ibn amala mafar wa finita abadi ummati arat waqsir awiftah wa min yang fa'ilat asma'ul lazimatun nida wa fulu ba'du ma yakhussu bi nida manunu manuka dawata tafida bin fi sabil usawati khabathul amra kadam nasulasi wa syafi sabidukuru fa'al walad wa jura fi sirful al istihasa indas munistu idastu sunatan khufida bil miftukan kailal murdada wa fahma al matuf in karartaya wa fi swadalika bil kasiya wa la musisa aqabat ali wa misun mudal ajibun ulif
Anusba walil munatats aliman dupin wa manukiro lam yundab wa lama ubima wa yundabul mausulu bil ladistar kapiro zamzamin ali wa man hafar wa muntahal mandu bisulu bil alif maswa in kana misah hudib kana katan winul ladib bi kamal min silatin ohaidi hanil alamal wa syaqala hasman awli mujanisan iyakuni fatu bi babin nasbisan wa waqifan zikta aksak in turid wa inda syafal mat wa tajid wa qailun abdiya ma abdan man finta itu sukuni abda tarhimani dif akhirul munada kaya su'afi mata asu'ata wa tawizan mutlaqan fi kulli ma in sabila warra dikot khima fi hadfi wa firubat wa tula tarhima ma min hadi aqthala ila rubaiyya fama fawqal alam tuna idzafatin wa istati mutam wa ma al akhiri difil lati ta'ala in zidarain sakila muntamila arba'atan fasu'itan wal khufu fi wawin ma ya in bima fatun kufi wal ajuzah dimi muraqabi wa qar tarhimu jumlatun wa ada amun aqal wa inna wa tabada had ma qudi fal baqiyas tamil bima fi ulif wa ja'alu illam tamima dzufan kamalokan bil akhir wa tantum mima faqul alal awwali fi mudaya samuela sami ala sabia wal tazim awal fi kamusima wa jawizi wa jani fi kama sama walitiro rohamu tulani tamalini tayasruhun akbada al ikhtisas sukanita intuna ya ka ayyuhal fata fi isni dunya wa qadru tatuna intiba al kamisin nahnu unsa badal tahdil wadillah ya ka wasyara wa nahwa nasab muhadir masdar wa tabwatuna afin dal iyan wa maswa satu fil zama ila ma al alfi awit tikrari ka dhuma dasari wa sadda iya ya wa iya wa asad wa asabil qasan tabat wa kam muhadari billahi yaj'ala murun fi kulli maqut fisila as'al asmaul afal wal asfal mana ba'an fi ingasata wa sawas mufi'il maqadha wa ma bimana fa ka amina kasur wa hiru ka wa tanazul filumin asma'i alaika wa kadatuna kama ilaika kadaru wa tubanana subaini wa ya'malani khamtu masraini wa malimatan wa anu min amala wa akhir malihi bi amal wa kum min tanjil wa naumina wa ta'sif wa minha wa ta'rifu subayinu wa ma fi khutiba ma la yaqilu min mushbis fi filis sautan talu kadallati ataika yatan wa qabal zambinan wa ini fa waqat wajab nun tauhid lil fi'li tawqidun binuna ini huma kanuna itabana waqsidan huma yu'aqidani al wayaf al atiyada talabin aw syartun imma taliya wa musbatan fi qasami mustabala qalaba tamu wa lama ba'dala wa ghairi imma min tawali bi jaza wa ahram akatib takabluza waskullu qabla mutmarin la bima jana samin taharukan kal udmina wal mutmarah fi fanahu ila al ali wa in yakun fil akhir fa ali fad'alu min rafi'an hairal ya wal wawi antana sa'ya wa dhibu min rafi'ataini wa fi wawi ma yasakum tan sukufi na usainya hindu bil kasya ya qaum musaun wa tuqatu musawiya wa lam taqah fatun tatal alif laki sati tatun bi kasuri wa alifan zid qabla mu'aqidah fi'lan inanuni innasi ustila wa dhifa fi fatan sakin radi wa badahiri fatatin idadake wa tut idha hadaf tafil waqti ma min ajra fi al-ubtima wa ablan nabada fatin alifa wa pan kama taqul fi kinfan ifa malen sorif asorfu tanwinun atau mubayana manan biya kunu ismam kana fa alifatan simut akon mana sorfa ladi hawa kaifa maka wa zaidai fala nabi wasanyani mi ayura pita itan istiqotim wa wasun asim wa wasu afala mamnu ata injibga asala wa alihan na'aridola suya ka'ad fa inu aridol ismiya fal adamul qaidul kauni wudi fil waswan surafuni wa atalun wa akhyalun wa afa masrufatun wa qadyan dan man'a wa man u'adrin wa amasin mutabar fil lafdi maslabat sallallahu wa wa wastu maslabat sallallahu huma min haitil apa ifalama wa kulli jam'in mushbima fa'ila awil mafa'ila biman kafila wa da'tila diminukal jawari rafamatan asri kasali wali zaro bila biad zabi sabuni kata umuman man iwa in bisumi au bimalahik bi fa nisrafu man ahi wal alam sarfahu muraqibatar kibamatin nahi kadiba kata ka hawi sa ite fa'lana ka utafana ka asbiana ka zama anna subai mutaka wa syartum anni ka utaka faqat salasi au kajur au sakar au zaitinis pamraat ila nadakar wa jani fil adimitat kana sapaqu usbatan ka hindul ahaq wal ajamil wa ta'rifi ma zaitin ala salasi sarfum tama kaza kadu wa yakhusu fil ahli bin ahmad wa ya'la wa ma yasiru alaman min di alif zitadi hakim fala sarif wal alam mamna sarfahu inutila kafu alai tauqidu al-kafala wal atwa ta'rifu mani as-sahad idza bitan qatun wa ibni al-kasifa ali alama mu'annasan wa man sama inda tami wa sifan munikira min kulli ma ta'rifu fi asara wa ma yakunu min man kusul fa fi irabina tatawara yaktafi walid tirorin aw tanasubin surif dul man iwal masuf bukan sarif Irabul fi'ri irfa mudari anida jaratu binasib wa jasim kata satu wa bilani sebagai tabi ala bata'in malat ba'dun fazib wa rafa sahibata kitafi wa min al-mudari wa ba'dum ahmala an hamlan ala ma uhti haitsu saqan amala wa nasabu bi idanil mustaqbala insitirat wal fubanu swala au qabla yamin man sibar fa'ida idan bagi agqa baina la wala mijarin tuzim idharun nasibatan lain fudim la fa'ana amil mudiran wa mudbira batana fin kana hatman utmira kadza ka ba'ta idza sulhu fi mawdi'i hatta awil an khafi wa ba'da hatta kadza idmaru an hatmun hadu hatta surada hasan wa tilwa hatta halan aw mu'awalan bir fa anna wasibil musabala wa ba'da fa jawabina fin atalab mahdaini an wasatu hasan nasab wal wa qal fa in tufit mafhuma ma qala takul jadan wa turjul saza wa ba'da khair jaza wa rafin sabi wa nas bin sab wa ghairun nas
Irfa mudhari idaratu irfa mudhari an idai wal wawu kalfa in tufid mafhuma maqala takul datan wa tudirul jaza wa ba dhahiri nafsi jasmani tamid in taskuti fa wa jaza qad kushid wa syatu jajmin ba'dana yin anta do in qablalatu nadakhalu fil waqa wal amru in kana bi fal falatan sib jawab wa jasmu bala wal filu ba'dal fa'ifira janusib kanas ma'il tamin tasib wa in alas min khalisin fin utib tansibu ansabina umma khatib wa syata hadun an manas fi siwa mamarfaq fal min bi'atun wa awamil jawazim bila wala min doni ban do jasma fil hakata bila wala mawajim bi in waman mamah ma ayyan mata ayana aina idma wa haitsu ma anna wa harfun idma ka in wa faqil adawati asma filan yak tadi nasadun kutima ya juzaza wa jabun usima wa ma diyaini au mudari aini tulfi ma mutakhlifaini wa batama rafuka jaza hasan wa rafu batamu dari inwan wa qulun bi fahatman jawal jawaban la su'il syartun in ahoili hamlan sa'il wa takhluqul fa'idamu fajaka in tajid idalan mukafa'a wal filu min badil jaza yak tarin bil fa'awil wal bitasin qamin wa jasmun au nasbun fi'ni nistafa awabin bi jumlatain kuzunifa wastartu yuhni anta bin qatul mal aksu qatiati ma'na fuhim wa diblala sima isyat wa qasam jawab ma akharta wa muntazam wa in tawalla ya qablu dukhafar syartu madrikan bila hadar wa rubbama rujah pada qasami syartun bila dikhabar muqaddami Fazun law harfu syartin fi mudi wa yakil ila mustaqbalan nakil kubil wa ya fil ikhtisasi fil fil ka innakin la wa nabiyak tatarin wa in mudari untala surifa ilal mudafila fi kafa amma walau la walau ma amma kama ma yakum min syai'in wa falitul wa ujuban ulifa wa hadfu dil faqala fitnati idam yaku qulun ma aqadu bida law la walau ma zaman ibtida idam dinaan wujudi aqada wa bihi matadhi misbahala ala wa unyal fila wa qad yasmun bi fi'l mudmari ulika bidari makhari makil al ikhbar bil adi al-ikhbar bil alif wal al-ikhbar bil ladhi wal alif lam makil akhbar anu bil ladhi khabar anil ladhi mubtada'an qablu istaqar wa ma siwa huma fawasitu sila itu akhlafum takmila na'ul ladhi darabtu zaitun fata darabtu zaitin kana fatril ma'khada wa bil ladain wal ladina walati ahbir mura'iyan mifaqal mutbadi qabulu ta'khir wa ta'rif lima ukhbiru an wa huna qatudima fadzalina anu bi asnabi au bi mutbarin sartun faroi marwa wa ahbaruhu nabi al antadi ma yakunu fil qadama in saha silatun wa al-kasai wa kun wa qaul badal wa innakun marafa asilatu adamiru ghairu upina wa fazal ada salah satu bid'ah ikul lil asyara fi ati ma ahadu mudzakkara fi dzikri jarid wal mumayyizatu jam'an bil lafdin kilati fil aktsari wa mi'atan wal alfa lil fardiati wa mi'atun bil jam'i najung taratib wa ahadud wasina bi asyam muraqiban qasida ma'tu tindakan wa qul tanis di asr wa sunufi anta min asra ma ghairi ahadin wa ihdama ma falta fa bal qasta wa li salah satu matis atin wa ma bahinahuma in grupi bahinahuma in grupi ma qudima wa auli asratas nata wa asyara isna idza unsata saudakara wa yali ghairi rafi warfa bil alif wal fatu bi simahuma uljib wa maizil istinalit tis'ina bi wahidin ka arba'ina hina wa may yazum muraqiban bi mithma muzain sunafa sawiyanuma wa in udifa atatu muraqabu yaqal bina wa ajuzun qatrabu wa suminis naini fama fawqu ila asyaratin ka fa'il fa'ala waqtimu fi tanisi bitawa mata dzakarta fatku fa'ilan bi hayta wa in turid ba'dalladhi minubuni tudif ilai misabbatin baini wa in turid jal aqalli mithama fawqu fawq majailan kuma wa in arata misasanis naini muraqiban majibil baini wa fa'ilan bi halatai adi fi ila muraqabin bina bimatan yafi wa za al istina bi hati asyara wa nahwa qabla isnad qura wa babil fa'ila min lafzi adab bi halatai qabla wa min tamad kam ka ayin wa qada mayyiz fi istifhami kam bi mithli ma muiza isunaka kam sason jama wa adidan tajuru min mutwaroin waliyat kam hafajan mudara wasamilan namus biran ka asara umiatan ka kam jan omara ka kam ka ayin wa qada wa tasib tamizudain ofis mutusib al hikayah ihki bi ayi mangkul ihki bi ayi maliman kurin suil anu biha fil waqfi aw tasil wa waqfani ki maliman kurin biman manuna harik mutlaqun asbian wa qul manani wa manani batali ilfani bibnani wa sakin ta'dili wa qul liman qala atat bintun manah wa nunu qablatal mustanawtana wal fatuna jumlah sulital alif biman bi istiyati bi wa qul manuna wa mainin musgala ingila jakomin komin fotana wa in tasifala dumal lam yahtari manatir manuna fil alif wa in tasifala dumal lam yahtari manatirun manuna fil bin ulib wal alamah yanum batiman in ariyat mi'atri biaktaron atanis alamatu ta'nis ta'un au alif wa fi asamin qadar takakati wa urfu takdiru bi dhamiri wa nahwi karoti fi tasiri wa la tali fariqatan faulan asral malam mifila au mifila kadza kami fa'alun wa ma talihi tal farqi min difashutudin fihi wa min fa'ilin ka qatil intabi mausufa hali baim tamdani wa alifatani sidatu qasi wa datumatin au untaluri wal istiharu fi mabani ulayib wa zura bawatula wa ma rata wa wasnu fa'ala jam'a au masan sifatan kasab'a wa ka khabaru summa sibtara dikra wa hisi sama al kufura kadza ka khulaitu ma asyukara wa zuli ghairi hadin tindara limat ya fa'la wa af'ila musallatsal ain wa fa'la la usma fi'ala fula wa fa'ula fi'la fi'a mafula wa mutlaqal ain fa'al wa qadam mutlaqun mutlaqu ain fa'alu khida
al-maqsurul mamdud idas mustawjaba min qabli tarafatsan wa kana dhanna dirikal asaf falin nadil ma'al akhari subutu kasbiki asin dohiri kafi alin wa fa'alin fi jami ma kafulatin wa fulatin nahuduma wa mastahaqa qabla akhir alif fal matu fi nadil hasban urib kana stari fil lati qad buti abiham yusingal awa wa qarta wal atimu nadilu kaswata matin bil kakil khija wa khida wa qasati matitiror mujma'u ali wal asab khalfin yaqau kaifiyat tasniyatil maqsur wal mamdud jam'i matasihan akhiran itu alif akhiran maksud yang tusan naj'alu ya in kana an salah satu mutaqiya kadzal ladil ya asun wal fata wal jamitul ladzi umila wa mata fi haridatul lahu wa wani alif wa ulya makana qabla qutuli wa maka sahra abi wa min dunya wa nah iba ingi sai wa haya bi wa win au hamdin wa hiru maduki sahih wa manas sahih wa masata ala nakikusi wa wahdim minal maksudi fi jamil ala hadim musanna ma bita kamala wal fatka abin musyiru bima khudi wa in jama' taubita inal alif fal alif aklebal ba fi tasniya wa ta'ati ta'al min tahiyya wa salimal aini sulas ma anil isfa ainu fi masukil insakinan ainu ma'anasan tata muhtataman bitayam jarata wa sakini taliyahul fatih khafifu fi fakifa qanturau wa manu isfa anahu dirwa wa zubyatin wastan akasujiwa wa nadirun audidirarin hoira maqaddamtu auni unzin tama jamu taksir afilatun afulu summa fila summa ta'afulun jumu kila wa ba'du tibika suratun wa an yafika arjudan wal aksu ja'a kasufi li fa'lanis wal suha'in anaqul wal rupa isma'idun yusalu in kana kal anaqu wa dhira'i fi matin wa ta'nisun wa atil ahrufi wa hiru ma'afulu fi mutarid munasulas ma fi afan yarid wa uliban anahumu fi'lanu fi fa'alin ka qawlim sirtanu fi ismin mutakarin fa ibimat salasanif anatu andu mutarad wa zamu fi fa'alin aw fi'alin musahibati fi naw ilali fa ulil nahwi ahmadu wa hamra filatu jam'an binak dudra wa fa'ulul ismin rupa ibimat qasita qabla lamil ilana faqat malam yudha'a fil amidul alif wa fa'alun jam aliful ati urif wa nahwi kubra wa fil ati fi al waqt yaji jam ala fa'al fi nahwi ramin dutirati fa'ala wa sha'anahu kamin mukamala fa'ala liwasing qatil wa zamin wa halikin ma itu bi qamin li fa'lan isman khama li fulan isman halaman fi ala wal waqtu fi fa'li ma fil qallala fa'alun li fa'il wa fa'ila wasfaini nahu ati wa atila wa mithlu fa'alu fi madukira wa dhani fi mu'alna min atara fa'alun wa fa'latun fi alun lahum wa qala fi ma'inun jawmihuma wa fa'alun aidun lahu fi alu ma lam yakun fi lami dilalu aw yakumut afan mithu fa'ali duta wa filun ma'afak bali wa fi fa'il was wa fa'il warad kada ka fi unsa aidoni tarat wa sya'a fi wasan ala fa'lana aw unsa yahi ala fulana wa mithu fulan tanazamu fi nahwi tawil wa tawilan nidafi wa bi fu'ulin fa'alna ka bi dukhusu haliban kada ka tarid fi fa'lan isma mutaqal wa fa'alahu wal fulan filana hasal wa sya'a fi hutin wa qa'in ma'amaduhu ma qala fi hirima wa fa'lan isma mutaqal fa wa fa'al hirma al aini fulan musyamal wa li karimin wa bakhil fu'ala kamalimatuhu ma qutila wa naba'an wa afila ufil mu'allaman wa mutafin wa hidza kaqal fawailun fa'alin wa fa'ali wa fa'ila ama anahu haidili wa haidin wa sa'il wa fa'ila wa syadda fil barisi ma mathala wa bil fa'ala fa'ala jami'a sahra wal adra wal qaisas fa'a wa al fa'ali li ghairi tinasab tilakal kursi tasfa'il arab wa bi fa'ali lawasib bintika wa bi fa'ilin wa haidin wa sa'il wa fa'ila wa syadda fil barisi ma mathala wa bil fa'ala wal fa'ala jami'a sahra wal adra wal qaisas fa'a wa bi fa'ila ma'an fa'ala wa shibahu tata in muzala wa fa'al fa'ala jami'a sahra wal adra wal qisas wa al fa'al ya li ghairi tinasab tidakal kursi tasfa'il arab wa bi fa'ali la wasib binti ka fi jam'i ma fawqa salasati taqaw min ghairi ma madu wa min khumasi juridal akhiran fi bil qiyasi wa rabi syabi mil masjid ka tudafutuna ma fi tamal adar wa zaital adiru faitu malam yakulainan ifladat khatama wa sinawat tamin kamus atin azil idbi bina jamu fa qaum mukhil wa mimul wal mim aula min subil faqa wal hamdu mil miswa faqa wal ya al wa in jama' tamaka wa zabun wa hukmin khutima wa khayyaru fi sa'iti saronda wa kulimatu hakal alanda tasir fu'ailanis alisulasian idza sahar tauna ukudain fi qada fu'ailun ma'afu ailil lima faqa kacal itirham durahima wa ma bil muntal jam'i usil fi la amtilati tasrisil wa ja'izan tabda qabla taraf in kana ba'dul ismi fi man hadab wa haidun anil qiyasi kullu ma khalafa fil babaini hukma rusima litil wa tasmin qabli alam ta'nis ammat tatul fatum hadam kada kama tadi afalin sabaq ammat tasakrona ma fi tahat wa alif taniti haitu mutawa ta'um fasil nu'uda kadzal masidu akhiril nasabi wa ajuzul mudafal murakabi wa kata ziyadata fa'lan ba'di adba in kana corona wa qadim fi salamat ala tasniyati ujamin tasindala wa alif tanisi do qatimata zata ala arba'at laisbuta wa inda tasinu khubair khairi bainal khubair wa tudda khubairi wa tudli asrin sanyan dan kulli faqimatan sayyid kuwaimatan tusib wa syadda fi'idin yaitu wa khutim lil jam'i min damadi tasingulim wal alif san wajidud al wa kata mal uswi salu wa kamil bangkus fi tasimal lam yahdi khairi sa'izan kama wa man bitarki min sahur tafabil asikal utafi mutafa wa qatim bita taniti masur tabil ma anasin sulasin kasin malam yakun
Hatim bita dan sima suhur tamin ma'anatin anisula singkasin malam yakun bita yuro dalap sikasa janin bakori wa khamsi wa syatatar kuntuna lapsin wa natar lahaku tafi masulah siang kasar wa sohoru sudutani lantilati wa ma'al furi mitawati an-nasab ya an kail kusisa tulina sapa kullu matali kasuwajab wa mithau mimma hawaq difatatani sa'amata taulatus bida wa inda kun tarba uzasani sakan faqal wa wan wahad wa hasan disibyan mulki wal asimala wal asikal buntama wal alifal jaizaan arba'an azil kada kaya mangkusi khawmizan uzil wal hadfu fi ya rabbi ana haqqu min qalbun wa qad bil khawfin salin sa'in wa ulidal qalbin fitahan wa fi'il wa fa'ilun ain muftafa'il wa qila fil marmi marmawi wa qadra fi istimali marmi wa nahu hayyin fatusaniyati wa tuduat wan in yakun anu qulib wa alamat nasiyatu dilina tabwa mithla fi jam'i tasin hadab wa zalisu min awitai buhudi wasyadda ta'ima kulam bil alif wa fa'aliyun fi fa'alatil tuzima fa'aliyun fi fa'alatil khutib wa alhaqum ma'alina min ariya minal misalaini fi mata awliya wa tamamu makana kautawila wa kaza makana kal jalila fil waqfi tatani simasui wa hamzu limatin wa hamzun limatin yunalu fin nasab makana fit tasyati tadun tasab wa subli satu jumlatun wasudi maruki bamasan walidan tamama idzafatan mabdu'atan bimi awab aw mala ta'rifu bi tsani wajab bima siwa hadan subani awali malam yukhaf lafsun ka atni ajari wa tabira tilimai mamre khudib jawasan ilam yakuratu ulib fi jam'iyat tasya fi tasya wa hakum majrurin fi hada tawfiya wa fi akhin uftan wa bin binta ali wa inus abah hafata wa dha'ifi san yamin suna'i sani dulin kala walai wa in yakun kasiyatin manfaatin fasburu fatu aini tusim wa wahida kunasiban jam'ila misabi wahida bil mata'i wa ma'afa'il mafa'il fi alfin nasabin ana an yafaqul bil wa hiru ma aslaftu mukarraran anan lan qul minak tusira al-waqfu tanwinani tanis alali fa wa fan watil wa hiri fatani difa wa tib libaqfin fi siwati rori silatahiri fal idmari wa ashbat idamunan wa nasu sifa alifan bil waqin nun wa qulib wa hadwi mangkus tanwini malam yusab alam yusud bin fa alama wa hiru tanwini bil aksi wa fi nahwi murid tumurad yaktufi wa hiru hatani simu haruki sakin au kafa'im taharuki au ashmi min dhamma au kimusifa malaysa hamzan au alilan gofa muharakan wa harakatin qulali sakini tahriku laidala wa naqlu fatimi siwal mamuzila ya rubasrafi wa qanna qala wa naqlu in yuktam nandirum tani wa dhaka fil mamusil isam tani fil waqfi tatani si ismaju ilam yakun bisakin usul wa qala dha fi jam'in tasma madha wa ridani fil asitama wa qib biasakti ala fil mu'ad bi hadfi akhirin ka atiman sa'al wa laysa hadman fi isma maka i aw ya imat wa fa marwa wa ma fil istifham in suratu tif alifu wa aulihin tagib wa laysa hasman fi isma man hafadha bismika qalika tido amak tado wa wasladil ai atis bi khuli makuri kata ke bina ilazima wa wasla bi tahrikin bina utima syatta fil mudani istutina wa rubbama util lafdul wal lil waqfi nasrun wa fasa muntadima al-imala al-alif al-mutalamina fi taraf amir kadal waqi umda qalabtu namasitin aw syututi malimata lihatani tibatima wa kata batanu alif fi'li inna ulil fil tukama dawfatin kada kama yali kada kama yali kada kama yali kada kama kada kali ya ewal fastutu fit bi harfin naumaha ka caipian adir wa fadwa ber kada kama bihasin kada kama yalikasun o yalitalikasun o sukun qad walikasun wa fasla kala fasin at fatir hama kaman yuminul lam yusuf wa harful istilah yakufu mutaromin kasrin o ya wa kada takufura in kana ma yakufu batu mutasil o bata harfin o bi harfin fusil kada idza kutima malam yang kasir o yaskunis rokal mitu aimil wa kafu musallim wa ra'yan kafu bikasya qad liman asfu wala tumil sababil lam yatasi kal kafu qad yujibu fasil wa qad amalu tanasubin bila ta'in wa kaimat wa ta'ala wala tumil manam anak tamakunatuna sama in hoiro hawa hoirona wal fata qablika sinra fi taraf amil kalil asali min tufal golab kala ladhi talihatan fi wa fi idza makan hoirif alifi fanslun fi ziyadati hamzatul wasli lil wasli hamzun tabiqun la yasbutu ila idza tutibi kasas bitu wa wali fi limadini tawa ala aktar min arba'atin awjala wal amru wal mastaru min wa kata amru sulasi kahsawan bian fota wa bisminis tinibnis tumi wa taini wa mri'in wa ta'in istitabi wa imuni hamzal kata wa ibdalu matal bil istifham sahalu libdal akhruful ibtali hada tamutiya fa'atil hamzata min wawin wa ya akhiran nisla azifin didawafi fa'il ma'il ainda tufi wal matusi tasalitan wahidi hamzan yurafi misal qalaidi kaza kasani lainani tanafa matan ma fa'ila kacam innaifa waftah warud dam ya fi ma'ilaman wa fi mitihir wa tajuin wa wan wa hamdal awwalal wa waini rud fi batihir fi batihir shifi wa ulsa asud wa matani tilsaniyah hamzaini min kilmatinis kilmatin salwa adwa tamin inuf sahid tu mandofatin kulib wa wan wa ya ini sokas yang qalim dulkasimu
mutlaqan kadza mayyizum wa asin malam yakul lafdun atam fadzaka ya an mutlaqan jawaa manahu wa jaini fi sanium wa ya aniklib alifan kasantala au ya ta'sir bi wa bin awala fi akhiril aqabla tatani ti au ziyadati falana adun raw fi masdari mutala'in wal fi'al min sahihun li banau qiwal wa jam'uti ainin ila sakan faqum bidan ila li fi haitsu an wa sahahu fi alatan wa fi fi'al wajal wa ilu qaul wa sahahu fi alatan wa fi fi'al wajal wa sahahu fi alatan wa fi fi'al wajal wal ilalu aulakal khiyal wal wawu lam ba'da fat yang qalab kal mu'tayan yurda yani wajad ibtalu wa ba'da dhammin alif kayak wa ya kamu kini bidalak turib Manunu fil akhir kal hamzi wa fi nahwi hudun farin asoratan tufi wa ta'u fi tanis wal mudhara wa ta'u fi tanis wal mudhara wa nahwi istifali kal mutawa wala waqfan kalima wa lam tara wa lam fil ista'id kal mustahira wa abna ziyadatan bila qatil sabat lam tabayyan hujjatun ka haudilat Bismillahirrahmanirrahim. Harfun wasibu minas sarfi bari wa masiwahu ma bi tasrihin harin wa laysa atna min sulasi raqa bila tasrifin siwa ma huyira wa muntas min khamzun in tajarrata wa in juzat fi fama sab'an ada wa ira akhir sulas tifta wa dum baksir wa zid tatkina sanin taum wa fi ulun umina wal aksu yaqil li qastihim tasisa fil fi'il wa tawadhum wa waqtir tsani min fi'il sulasin wa zid wa man tuhmun wa muntahu arbaun in jurida wa in juzat fi fama sitan ada lismin mujarradun fa'in fa'lalu wa fi'lun wa fi'lalun wa fu'lun wa ma fi'alin fu'lalun ain ala fa ma fa'alan kada fa'ala lila kadza fa'alin wa fi'lun wa ma ghayyaru li zaidi aw in istama wal harfu in lazam fal aswa la yalzamu zaitu mihtu tamtudhi bi dhimni fi'lin qabilal usufi wa zaitu bila fi'li tufi wa matanib tilsani wa dha'if lama idza asrun fa ikara ijafar wa qafi fusuki wa in yakun zaitu fa asli fa'alahu fil wasim lil asli wa kum bi tasli hurufi simsimi wa nahwi fa qufu fi kalim limi fala lifan akthar min aslaini sahaba zaitu hayri maini wal yakada wal wa illam yaqo akamahuma fi yu'in wa kata hamzun wa min sabaqa salasatan tasulata qawa kata ka hamzun akhrun fa ta'alif akthar min harfaini radwa urib wa nunu fil akhir kal hamzi wa fi nahwi hudun farin asalatan fi wa ta'fi tanis wal mudhara wa nahwi istifali kal mutawa wala waqfan kalima wa lam tara wa lam fil ista'id bil mustahira wa man ziyadatan bila qadun sabat lam tabayyan hujjatu ka hadilat faslun fi ziyadati hamzatil wasli lil wasli hamzun tabiqun la yasbutu illa idza tutibi ka tasbidu wa wali fi lima dinik tawa ala aktsara min arba'atin aw jala wal amru wal mastaru min wa kata amru sulasi kahsa wa man qada wa fis minis tinib ninis sumi wa tani mamrin wa ta'an istafi wa mun hamza al kata wa ibtalu matal fil istifham al sahalu al ibtal akhruful ibdari hada tamudiya fa abdil hamzata win wa maya akhiran isla alifin didawa fi fa'il ma ila inda tufi wal matusi tasalitan wahid hamzan yura fi misal qalaidi kadza kasani lainani tanafa matan ma fa'ila kacam inaifa wa aftah warud dam ya fi ma ila man wa fi mislihi rawatin ju'in wa wan wa hamdal awalal wa waini rud fi bati hadi shipi wa bil asud wa matanib tilsanya hamzaini min kilmati nisat ka adwatamin yufahi tadum madhafati qul bawan wa ya nisakas yang qalib dul kasibut takon kaza may damawan asim malam yakul abdan atam fadzaka ya an mutlaqan jawaa umanahu wa jaini fi sanium wa ya aniklib alifan kasantala au ya ta'sim bi wa min ala fi akhir aqablata tani ti au ziyadati falana dan ra fi masdari mutala'in wal fi'al min sahihun li bana ukhibal wa jam'uti ainin ila sakan faqum bidal ilali fi haitsu an wa sahu fi alan wa fi fi'al wa jal wal ilalu au kal khiyal wal wawu lam min ba'da fat yang qalab kal mu'tayan yurda yani wa wajab idhal wa min ba'da dhamin alif ya kamu kini beda alak turib wa yusal matmu fi jamin kama yuqalu himun inda jawin uyima wa wasni tu marud tema taul fi alam fil min qablita kata ibani marama kamal turo kaida idza kusub ka asabu ana sayyara wa in takun aina li fulai wasfa daga puetini an milfa fasun fi dilal fi ibdal wawu minal ya milami fa lasman atal wawu badal ya in kata wali banjadal badal bil aksalam bi fulai wasfa wa qudukus manati lan yafa fasun fi istima'i wawu minal ya Inas kunis sabi kumin mawin maya watasola wamin urudin aliyah faya ani wawagiban namuti mawasyata mu'tonoiro makutrima min mawin au yain bitahrikin usil alifani bitil ba'da fatim mutasil aun hurika tali wa in sukina kaf illa la ghairi lam wa yahlukaf illa wa bisakin ghaira alif au ya ini tasditu qabla qat ulif wa sahainu fa'al wa fa'ila da'af al kayatin wa ahwala wa inna bin tafa'unu min ifta'al wal ainu wawun salimat walam tu'an wa il harfain dal ilalus tuhik suhiha awwal wa la sukadihik wa inna ma ahiru zitama wa ma ahiru qad zitama isbu khasul ismu wajibun ayyal mama wa qabla faqli mimman nun idza kana musakana kaman batan bida faslun fi naqli harakat ila sakin qabla lisakilin suhan kulit tahrika min dilinin atin aina fi'lin ka abin malam yakun fil ta'ajjubin wala qabiyatu au ahwa bila min ulila wa mithlu fil
wa mithlu fi'li bidal illa dismuduha mudarin wa biwasmu wa mif'alun suhiya kal mif'ali wal alif al ifali was ifali azil lidil i'lali wal tazami wa azil lidil i'lali wal tazimat wa hakam min akruba ma'arad wa mali if'ali min hafi wa min naqlin fa maf'ulun aidun qamin nahwu mabi'in wa masun wa nada tasihudil wa fidiyastahar wa sahihil maf'ul min awi ada wa alil tatajarul adwada kadza kadza wa jajal fu'ulu min dil wa jam'in ofadyan wa sya'an nahwu yunamin fin wa min wa nahwu yamin sudunumi faslun fi fa ifti'al faslun fi hadith faslun fi ibdalifti alita dulini fata fi ali ubtila wasyadda fi dil hamzina wa takala tafta al rota ismu bagi fitana wa taki wa dan bagi faslun fi hadfi fa'il amri wal mudhari fa amrin aw mudhari min qawaat ihdi wa fi qaidatin takattorat wa hadhu hamzi afalas tamara fi mudhari wa pinjata mutasifi dil tu wadal tu fi dalil susmila fikna wa kana nukila wa qina fiknina wa qina qala al idham awala mithlaini muharrakaini fi kilmatini dilaka mithlu sufafi wa dululin wa qilalin wala babi wala kajusasi wala kasusabi wala kahilali wa syadda fi alil wa nahwi faqul binakna kubil wa nahu halal tu mahalal tawafi wa hayyaf wa daim tuna hadar kata ke nahu tata jalawa tatar wa ma bita ini tuti ketufta sorfi ala tata bainul ibar wa fuka haitsu mudamun fi sakani kauni bimut pada fuktaron nahu halal tu mahalal tawafi jasmi wa sibijas mitahyin kofi wa fuka afil fil ta'ajubil tu simbal tu siman itamu aidon fi halum wa ma bijam I uni takol kamal kut kamal natman alal julil muhimmat istamal akso minal kafiyatil khulaso kamak tatohina bila kasoso wa ahmadu wa musallian ala muhammadin khairin nabi usila wa aliluril kilomil barara wa sahbin muntakhabina khiyara alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim.